Марил тавашке пашажем тыгалаш лишел жап, что ончеза. Марил штаналок шоты, что увашталты шилшеш пурен. Тыни республика, что кок тыжем нара паша верам шталтеш. И все время, что штыр, что Марил, что позна ралма вер влакан, вот осирета, что чумуренат. Марил, что паша дымалан шутлалча витлинал еншке бизнесшим почан. Йошкар-Ола, что Мари Калакан лумшу поган жла ямдылалтат. Мариэл, что янлык влакан телмса переписыш тарта. Мариэл Таватланда эртыша пакатам шарнатта. Перкан лиже рубрика. Мариэлышты налог шоты, что увашталташ илышыш пурен. Тудо изи да кадалаш бизнесом вияңдашлан виктералтын. Анда амалкалчы влак шукырак направлений дене эшке пашам тюнгалан кертыт. Тиден годым тюнгалташ коки налогу могут тюлю. Федерал налог службы виктемын данны же почеш тачысы кечен Мариэлышты ик тюжем ад кокшиду утла юридически лица, да кок тюжем нары амалкалчы регистрироватлалтынат. Патарта жапашты нуну шукемынат. Кызыт регионус экономик вияңми министерствын данны же почеш тюрлю предприятий влак деч пурышы налог республикан бюджетчам лу процент лан пойдара. Патарда жапашта илаштына экономически ситуации куштыл гогол гнат, Россия сада Мариэлыса правительстве изи да кадалаш бизнесом кучыша ең влаклан тюрлю программа дэне полышым пуа. Тэни атмутлан Мариэлышты изи да кадалаш предпринимательством вияңдамаш программы пашамышташ тюнгалэш. Тыни республик, что коктыжам нара паша вера шталтеш. Аварийный ланшутлалчы пертла качиен глаком кусарма программа дэна паша умбакажата шталташ тыгалэш. Пытартыш данный почеш тачысы кечылан Мариэлышты нылшды витлянлы пертым аварийный ланшутленат. Тыгай же эншуку Медведева районышты Волск да Йошкар-Олашты. Та программан пашамыштымы жапышты республик, что кумтыжамат шымшыды ең аварий лидыкшышты улшы пертла гач у вера шилаш куснен. Пытартыш коки жапышты та программа почеш нылыш шуко пачеран пёртом ошёнгенат, а ты да икты жымат кумшты кутлы пачер. Республик Виктерн официал сайтын палдарымыш почеш, ты нет и аллашта фафлаком ышташ школда ёчасадым чонгаш тыңалат. Мутлан Куженге районысы Рушой селашт у фапым ышташ палемденат. Тыгак Иван селашты мини-фапым чонгаш тыңалат. Куженгер да шойшуды маришт спорт объект лаком ышташ тыңалшаш улат. Та данный дэна Куженге районса администрациян официал сайтшы палдара. Республик что ты нет и вра учреждение ждение влаком, а что мы дена регион за программу ямдала да илышка пурташ тыгалат. Тудын дена келшын ялла, что тювра перт влаком чонгаш тыгалат. Кызытеш Куженге районсы Рушшойда Томи мучаш ялла, что ышташ палемденат. Тимофеев сеев люме, что штырышты Мариэлышты посна аралымы верблакан фотосюретыштым чуморейнет. Экологи лидыкшыды малак пюртыз дэн пайдаланымы департаментан палдарымыш почеш, Мариэлышты регион значениян налакандаш пюртыз кумлыкуло, эндеш кугыжаныш пюртыз заказник, да кумлы эндеш пюртыз памятник. Выставкышкы толшы ең республиканан пюртыз сылналыкшым да моторлыкшым ужын кертеш. Фотовыставка кажны кечен луга чалатканда шагат марте пашамышта. Шочмо каныш кече. Мариэлышты пашадымылан шотлалшы витлинал ең кодшы еншке бизнесыштым почынат. Тидым нуно республикасы пашам темлышы орган влакан полшымыш дене ыштенат. Полышым республикасы программы пуэн. Титлан бюджет качынал миллион тенге оксам ойрэнат. Витлинал пашадымы ең кокла гач кумлыкок еңже волюком ончышы лиенат. Лу ең коммунал, социал, алевес услугым темлымашты тарша. Налатан ужалымашке, кумытын обрабатыватлашы промышленностиште, кок ең погодене операциям ыштымаште, а икте транспорт да связь сферым ойрен налын. Йошкар-Олашты Мари Калакын лумшы погын жылан ямдылалтыт. Туды тени латнылымшы латкудымшы апрелешты лиеш. Республик Виктер Вуйлатышын алмаштышыжы Михаил Васютин оргкомитетын черетан погынымашы мертарен. Мари влакын съездыш республикын шыды еш лимгечыж вашеш эртарымы мероприятия кышкарышкы пура. Сатланак туды кугу кикштышты эртышаш. Оргкомитетышты чумыргышы влак сеслан делегат влакам ойрым энерген ойленыт. Погынышты пашамыштышы секци влакам пенгадемденыт. Иктышты еш Мари Елмэнерген ойлаш тыгалат, кокымшы, чон поянлы, кумшы секци самырык влакын воспитанийыштылан пилыклалтеш. Кызмытлан регионлашты да районлашты делегат влакым ойырат. Йошкар-Олашты титлан пилыклалтшы погынымаш колокудымшы февральышты Йошкар-Оласы администрациян заседаний залышты жалеш. Тушты Йошкар-Олашты илышы Мари влак кокла гыч лумшы Мари погынлан делегат влакым сайлат. Регистрация латвич шагатлан лиеш, погынымаш латкуд шагатлан тыгалеш. Регистрация мертарашлан пырля паспортым алман.
Жап пеш писен ерта. Кок тюжем латкоком шиште, ме Марий калыкын индешым шыпогынжым ертарышна. Анде вот апрель талзыште, латналым шылаткудым шапрельште, Марий калыкын лум шыпогынж леш. Тиде погынышты ме мом ончышаш улна. Мутат уке мер каҥаш кузе пашам ыштен тиде нерген отчет лийшашлык. Ме индешым шыпогынын материалжым, тыгак пашам кузе ыштымына лий жапыште, тиде нерген изирак брошюркым, книгам лукнена. Лесник-влак ечуимбак шогалынат. Республикасы чодралашта юла почеш янлык-влакан телымсы переписешт кая. Титлан кундемнам тюжем учет маршрутлан пайленыт. Лачак тиде маршрутлашта лесник-влак янлыкам нунын кышашт почеш отлат. Чодра озанлык министерсын кугырак инспекторжа Сергей Бородин кажны ийын телымсы переписи мертара. Ик шагатышта кок менгынары кая. Шукырак эрташ игече чаракымышта. Игече мемнан йолташат тушманат лийын кертеш. Янлыкын кышажым ме лумышто шотлена. А мутлан тенийсе гай кӱжгӧ да пушкыдо лум шуко ешартыш неллыкым луктеш. Тыгай годым ме ечегорным кок гана тошкена, кок еҥ дене поче-поче ошкылына. Сонарзе егере лесник да инспектор. Кажны ен янлык переписеште вич денары ен участвуатла. Эн оңайже янлыкам нунын йол кышаш дене шотлат. Тиде эн сай йӧн. Пашам мототранспорт але вес техника дене эртараш огеш лий. Тыште лачак ече гына полшен кертеш. Йӱштӧ игечыште ече дене янлык кышам вискалаш куштылгыжак огыл. Садланак чатлама йӱштӧ игечыште переписым жаплан чарат. Вет тунам чодраште янлыкшат шагал коштеш. Кажны маршрутым нуно кок гана эртат. Икымше кечын маршрутым эртене чыла янлык кышам кож укш дене ӱштыт, а вес кечын тушкак пӧртылын мыняр да могай улшо кышам келшыше картычкышке возат. Чыла данныйым налмек, схема сӱретлалтеш да кажны район дене посна карта ышталтеш. Тыге кажны учётчик шке маршрутыштыжо мыняр янлыкым вашлийын пален налеш. Тыгай шке шотан переписи Мариялыште гына огыл эртарат. Тиде методикым эше колымшо курымын кумлымшо идалыкыштыжак пеҥгыдемденыт. Тиддеч вара янлык ден кайыкам кажне ийын Руси мучко шотлат. Тӱҥ янлык тиде шордо да маска. Кеҥежымсе перепись дене таҥастарымаште нунын чотышт тыгаяк. А теве ир сӧснан чотшым шагалемдена. Африкан чума чер шарлымылан кӧра ме ир сӧснам 0.5%-лан сонарлена. Пытартыш жапыште тыгак мераҥ-влак чот пошеныт. Янлык-влакын маршрутыштым кажне ен январь гыч тӱҥалын шошо толмешке шотлат. Тиде пашам лум шулаш тӱҥалмеке чарат. Вет кышам лачак лумышто шотлат. Тыге февраль мучаш марте инспектор-влак лу тӱжем наре километрым эртышаш улыт. Нуно чодыралам, пасулам, эсогыл куплам шерын лектыт. Переписым мучашлымеке, ме янлык-влакын чыла данныйыштым экологий экспертизыш колтена. Тушеч ты данный дене районлаште тӱшка погынымашыште калыкым палдарат. Тиддеч вара чыла показатель-влак угыч мемнан дек министерствыш толыт. Тышеч ме переписын чыла данныйжым Москош колтена. Тыге ме Мариялыште мыняр да могай янлыкым да кайыкым сонарлаш лиеш палдарена. Лачак телымсе шотлымаш икмыняр событийым ончылгоч ужаш полша. Мутлан, орымаш черым нумалша рывыж-влакын чотыштым пален налаш. Мониторинг почеш специалист-влак янлыкын чумыргымо верыштым умылат. Орымаш черым чактараш ситыше дозым ойырат, да рывыж-влакын погынымо верлашкышт оптат. Переписчик-влаклан тыгак кызытсе жаплан келшен толшо видеорегистратор-влак полшат. Чыла ушшо шинчам янлык-влакын кочмо верышке шындат. Телымсе маршрутный учет коло индешымше февраль марте шуйна. Мариял ТВ Таланда эртыше пагытым шарныкта. Марий кечышот почеш тиде кугарня аналат кумша апрельыште кугече арня тӱҥалеш. Марий калык тиде пайремым пеш пагала, тудлан кӱлынак ямдылалтеш. А кугече арняште шкем пеш чаткан кучаш тырша. Кугечылан марий-влак пурам шолтат, когыльым кӱэштыт, ӱстембаке чиялтыме муным мелнам луктын шындат. Мелнажымат вет тӱрлым-тӱрлым ужаш лиеш. Тиде коҥгаште кӱэштме тыглай, коман ден шӱрашан мелна. Кодшо выпускышто ме рубрикына ончышо ик йолташналан шӱрашан мелнам кузе ямдылыме нерген рубрикым ышташ мутым пуэнна. Салам лийже, йолташ-влак!
Салам лежит Татьяна Алексеевна. Поры лежит погалыми мучешанам. Лакну туге жиган тюрьма семанак. Татьса рубрика, что мешаю рашаны мел нам кюшташ тюнгална. Ручкам, кагазам, наун шуптен огдалган тенан кумала секундула. Шурашан мелна кок лончо гыч шога, икымше тиде мелна, а кокымше пучымыш. Кочкыш пеш тамла, но тудым ямдылаш жап да вий кӱлыт. Кузеже можым, Татьяна Кузнецова каласкала. Татьяна Кузнецова Иванова улашта шочын кушкын. Тиже минде шӱдышым лукумшы иште совет жапыште ужалыме пашалан туныктышо техникумым пытарен. Распределений почеш тудым Йошкар-Олашка колтеныт. Татьяна Алексеевна ондак кафешта тыршен, а вара техникумыш пашам ышташ вончен. Кызыт торгово-технологический колледжыште мастерлан тырша. Шӱрашан мелнам ялысе коҥгаштат, духовкыштат кӱэшташ лиеш. Кузе лектеш, таче ончална. Икымше лончым тыге ямдылена. Кастене кӱчымӧ торыкыш але шопышо шӧрыш манный шӱрашым пыштена. Сайын лугена да тудым йӱдлан кодена. Тыге манный шӱраш сайын шулышаш. Эрдене кынелын, тушко кок муным, шинчалым, сакыр ложашым ешарена. Адакат сайын лугена. А варажым ложашым пыштена. Ынде руашлан увараш кӱлеш. Тидлан изишак содым але рум ешарена. Тылеч вара тудо икмыняр жап шокшо верыште шога. Мӧҥгыштӧ мелнам кӱэшташ ме тӱҥшотышто салмам кучылтына, но мемнан колледжыште тидым ышташ теве тыгай блинница уло. Тудат йӧнан. Тӱҥалына веле. Татьяна Алексеевна мелнам кӱэштеш, а мый тиде жапыште пучымышым ышташ тӱҥалам. Руаш семынак немырымат кастене ямдылаш тӱҥална. Тидлан шыдаҥ, тар але шӱльӧ шӱрашым кучылташ лиеш. Чылажат тамле. Ойырен налме шӱрашым ӱмбалыш пыштена. Сайын лугена да йӱдлан кодена, а эрдене шинчалым, сакыр ложашым да ӱйым ешарена. Икымше ден кокымшо лончо ямда, ынде пучымышым мелна ӱмбаке йыгена. Тиде жапыштак коҥгам ырыктена, чыла ямдылымеке кӱкташ веле шындена. Сейда чурийым налын гын, тудым коҥга гыч лукташат лиеш. Ӱмбачынже ӱйым шӱралташ ида мондо. Татьяна Кузнецова олаште ила, сандене шӱрашан мелнам пачерысе условийыште веле кӱэштеш. Тудын кукушонымашыже иктаж гунам мелнам коҥгаште ямдылаш. Кугезынамлакын мутышт почеш мелнам кӱэштымеке тудым кӱзӧ дене пӱчкаш огеш лий, тиде ойӧрӧ маныт. Сандене ме тудым пеле гыч катена кид дене. Татьяна Алексеевна, кучыза. Ме чылаштым кугече пайрем дене салмена, да перкан лийже манына. Чеверын! Палаш оңай, шӱрашан мелнам Мариелын йӱдвел эрвел ужажыштыже утларак кӱэштет. Тиде Маритурек, Шернур, Уторял, тыгак Советский районлаште. А теве Медведево кундемыште мутлан коман мелнам ямдыла шӱратат. Тиде мо дене кылдалтын? Тидын шотышто иктаж-могай шонымашда уло гын, мемнан редакцийыш 011-011 номеран телефон дене йыҥгыртыза. Перкан лийже рубрикыште эше могай марий кочкышым ужнеда? Тидын денат палдарыза. Туге же вучаш тӱҥална.